Nyob zoo rau tsoom phooj cov ywg, cov niam cov txiv los yog tsoom tub cov ntxhais uas nej nyiam mloog Dab Neeg Hmoob Channel li dab neeg txhua hnub txhua hmo. Zoo siab ntau hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj tseem muaj lub caij los mus npaj tau ib nyuag zaj ntawm no yuav coj tuaj tham pub rau peb mloog laug lub caij lub nyoog nyob zoo li txhua txhua hnub. Zaj ntawm no mas kuj yog muab tuaj ntawm ib tug me phooj ywg hu ua Meej, nyob rau sab Xam Xauj na. Zoo siab uas koj tseem qee koj lub caij nyoog siv nyiaj siv txiaj xa koj txiv lawv txoj kev tshwm sim ntawm no tuaj pub rau kuv muab tham rau peb mloog. Zaj no mas yog tshwm sim rau koj txiv lawv lub caij nyoog thaum lawv nyob rau lawv lub qub zog sab roob nag xyoo 1977, 78 no na. Es lawv mus yos hav zoov es kuj yog ntsib dab phim nyuj vais txaus ntshai kawg, thiab dab phim nyuj vais tau muab koj yawm yij tom sab kawg nkaus pem hav zoov. Yog txhob muaj tus toj xeem pub thawj ntawd nrog koj txiv lawv mus es pab lawv lub caij nyoog ntawd mas yeej hais ncaj hais tias koj yawm yij tuag pem hav zoov hmo ntawd li no na. Mas kuj yog ib zaj uas txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus. Yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, nej ho tig los mus koom nrog rau kuv nyob rau lub caij nyoog no thiab, es txawm kuv yuav muab tham tau zoo li cas los vam hais tias nej tsoom mloog sawv daws yuav ua lub siab ntev nrog kuv mloog kom mus txog rau thaum xaus. Nyob rau xyoo 1977 yuav mus rau 78, lub caij nyoog ntawd sawv daws twb tawg teb tawg chaw ua neeg tawg rog lawm. Ces lawv kuj los mus nyob rau sab ntawd mas hais tias yog sab roob nag no na. Es sab roob nag no mas raws li tus phooj ywg Meej nws muab tuaj rau kuv ces nws hais tias yog nyob rau qaum Xias Khuam los yog qab Luam Phaj Npas ntawd, nyob rau zaj ciam teb ntawd lawm ntag, tiam sis ze rov qab mus rau sab uas ciam teb Nyab Laj me ntsis lawm no. Ces lub caij nyoog 77, 78 lawv nyob rau sab roob nag no mas tos ho hu ua zos roob nag. Teb chaws ntawd mas muaj muaj nag na, nyob ze rau ciam teb Nyab Laj ces niag ntuj qhua ntuj nag los nws yeej los nws nag kom si li. Ntuj nag mas los nag tiag tiag li. Lub caij ntuj qhua los plaub tsib hnub mus rau ib thiv tej no mas yeej los ib lwm nag li ntag no, ces lawv thiaj hu roob nag. Ces thaum lawv los mus nyob rau sab ntawd mas yeej ua ntej ntawd muaj cov pub thawj nyob ua ntej li kaum tawm yim lawm. Ces cov Hmoob los yog tus phooj ywg Meej no nws txiv thiab nws yawg lawv mas los mus nyob xyaw cov pub thawj no, ces lawv kuj los mus coob muaj li 20 tawm yim. Ces los mus xyaw cov pub thawj no ces 30 tawm yim ces kuj tau ib zog. Ces ua li peb Hmoob hais, kaw rooj yog ib tse, qhib rooj yog ib zog, ces nyob xyaw pub thawj los yeej yog kwv tij kwv npawg ib yam nkaus, yeej noj sib hlub haus sib ce. Pub thawj muaj noj muaj haus, muaj ploj muaj tuag los cov kwv tij Hmoob no yeej mus koom mus xauj mus xyuas. Ho lawv muaj ploj muaj tuag, muaj ib siab ob qig los cov pub thawj yeej tuaj pab lawv li cov pub thawj pab tau thiab no na. Mas tus toj xeem nyob rau hauv lub zos roob nag no no mas yog ib tug pub thawj hu ua toj xeem Phias. Tus toj xeem Phias no mas yog ib tug neeg tsis quav yeeb tsis quav tshuaj na, hais ncaj os, tiam sis nws yog ib tug uas txawj txawj cov khawv koob nyuj ciab npom fas qe zeb tawv nyuj los mus rau hauv riam hauv txuas tej no mas nws txawj heev li na. Thiab tej nyuag khawv koob keb dab daws dab khi dab los nws yeej txawj tib si no na. Ces nyob rau lub zej lub zos ntawd thaum lawv nyuam qhuav los mus nyob mas lawv kuj tsis paub, tiam sis nyob mus tom qab no uas sawv daws sib hlub lawm ces cov pub thawj ib tug tham dhau ib tug rau cov Hmoob ces cov Hmoob mam li paub hais tias ub, tus toj xeem Phias no tib tug neeg loj rog siab zoo nraug dub tawv tiam sis du dais kuj tsis yuag tsis quav yeeb quav tshuaj, tiam sis mas nws txawj hom txuj ci ntawd kawg nkaus li. Ces lawv nyob ua ke muaj ib lub nyuag caij, lub caij ntawd tab tom yog lub caij uas ntuj nag nqis lub tsib hlis ntuj ntawd ntag, lub caij no ntag no na. Ces lawv txawm sib yaum mus yos hav zoov. Ces tus phooj ywg Meej no nws yawg lub sij hawm ntawd mas hu ua Paj Xeeb, phooj ywg Meej txiv mas hu ua Neej Yaj, thiab tus toj xeem Phias los yog toj xeem pub thawj no thiab tus phooj ywg Meej no nws ob tug yawm yij uas yog tus yawm yij Lib thiab yawm yij Txhim, yawm yij Txhim mas yog yawm yij Lib tus kwv no na. Ces nkawd ob tug me kwv tij, ces lawv tsib tug no lawv sib yaum mus yos hav zoov. Ces lawv mus ntawm zos mus ces txoj kev mus yos hav zoov mas yeej yog tib txoj kev uas mus rau nraum Hmoob zos thiab nce pem lawv qaum zos roob nag mus lawm. Tiam sis mus txog rau puag pem ib nyuag ntu kev mas txawm ua kev ncau kev ncaim kev uas nim no sib tshuam lawm, ib txoj mas txoj du mas mus rau puag tom Hmoob zos lawm no na. Ho muaj ib txoj mas txoj ntawd kev tsis du, tsuas yog muaj lws xwb, txoj ntawd yog Hmoob txoj kev mus yos hav zoov hav tsuag. Ces ncaim kiag ntawm txoj kev uas mus yos hav zoov hav tsuag ntawd rau ib nyuag qho nce nto plaws ib lub nyuag dawm, ces muaj ib lub roob uas ib tug niag nqaj zeb ntev ntev puag pem roob los mus. Ces nyob rau cheeb tsam ntawd mas lawv yeej muab hu pem roob nqaj zeb, roob nqaj zeb no. Ces lawv mus yos mas yeej dhau plaws lub roob nqaj zeb ntawd rau puag pem zoov loj na, yog muab xam tuaj nram lawv zos Roob Nag no rau puag pem qhov lawv mus yos hav zoov mas yeej hais tsis dag, yog cov cuab cuab mas yeej hais tias ib tav su, tiam sis tiag tiag mas yeej 3 xuab moos rau 4 xuab moos yeej muaj na, noj tshais tag koj mus txog rau pem ces yeej 10 moos los yog 11 moos lawm, yeej yuav luag tav su npaim 12 moos lawm ntag no. Ces thaum lawv tuaj mus ces mus txog rau pem ces tseem ntxov lauj, twb tsis tau tav su ne. Ces lub caij ntawd los tab tom nqis nag thiab ces lawv mus txog rau pem ces zoo nkaus ntuj muaj ntsis dub. Ces tus yawg Paj Xeeb txawm hais rau Neej Yaj uas, Paj Xeeb thiab Neej Yaj nkawd mas yog ob txiv tub, ces Paj Xeeb txawm hais rau Paj Xeeb tus tub uas yog Neej Yaj uas yog tus phooj ywg Meej txiv ntag, txawm hais tias, Tub, hais toj xeem phias neb, neb yog ob tug laus neb paub tab zog es neb mus txiav taws na, txhob cia cov hluas txiav, teb chaws no yuav tau txuag. Es cov hluas ces lawv paub lawm, ces lawv nrog kuv nyob ntawm no es kuv mam li txw lawv tso peb txiav nplooj tsawb es npaj ua tsev, ua tsev pw tsam ib hmo no ho lam los nag es neb yog ob tug laus zog, ces neb mus txiav taws es neb thiaj paub, tsam tso cov hluas mus ces lawv tsis paub lam tau lam txiav ces ho phiv li ub li no. Ces tus Neej Yaj thiab toj xeem phias uas yog tus pub thawj, tus pub thawj ntawd mas yeej hais ncaj na, nws yeej txawj lus Hmoob tsawv na, hais tau lus Hmoob ib nrab ib nrab nrog li no, yeej hais tsis tshua meej, tiam sis koj hais li cas nws paub tas li. Tiam sis kom nws hais tau lus Hmoob ntau ntau li peb Hmoob ces nws yeej hais tsis tau npaum, tiam sis muab hais los ces nws yeej hais tau 50 percent ntawm lus Hmoob lawm no los mas. Ces Neej Yaj thiab tus toj xeem phias nkawd txawm mus txiav taws. Ces nkawd mus txiav tau taws los txog ces lawv kuj npaj ua tau ib lub nyuag tsev pheej suab, teb chaws ntawd mas muaj muaj xyoob ces koj yeej tsis tas txiav ntoo li. Txiav xyoob tsuag tsuag ntawm tej coj los mus nkaug hauv av ces ib tog hliav ntse nkaug hauv ho tog saud ces muab ua nim no phua li tus ntiv yaj ces sib dhos ces txiav hmab los pav rau, txiav nplooj tsawb los vov rau ces txiav nplooj kuj yem los tsuaj rau xwb no na. Ces lawv kuj ua tau lub nyuag tsev chaw pw ntawd loj tsawv lawm ntag. Yeej hais tias ua npaj tsam tau tsiaj tau nra ces yuav tau qha nqaij no ces yeej ua lub chaw pw loj na, tsis yog ua lub me os. Ces thaum ua tau chaw pw tag ces muab su los nthuav noj su tsuag tsuag tag nrho ces zoo nkaus cua kuj loj tsawv ntuj tsaus tsawv. Tiam sis qhov ntawd mas thaum ntawd tej zaum yeej tsis yog tus phim nyuj vais ua na. Tej zaum yeej yog uas lub niag caij ntuj nag thiab ces niag hav zoov hav tsuag teb chaws ntawd los ua li hais, tos hu ua roob nag no los muaj muaj nag thiab ces tej zaum ntuj yuav los nag. Ces lawv noj su tag nrho ces ntuj dub nciab ib pliag cua kuj nplawm si ces kuj dhau kuj tsis los nag ces tseem ntxov na, tseem ntxov ces sawv daws mus yos hav zoov. Tus mus yos li cas los mus tiam sis xyuam xim txhob mus deb os. Ib tsam yuav tsaus ntuj xwb mas los ua ntej kom txog ntawm chaw no, tsis txhob hais tias tsaus ntuj mam li kab teeb los na. Ces lawv sawv daws txawm cia li mus yos lawm no na. Ces vauv Lib thiab vauv Txhim nkawd ob kwv tij ces nkawd mus ua ke, ho sawv daws mas thaum mus pem chaw no ces yeej faib muaj muaj khub, ob tug peb tug mus ib qho lawm, tiam sis mas nkawd ob me kwv tij uas yog lawv ob tug yawm yij los yog ob tug vauv no txawm mus ua ke. Vauv Lib mas laus lawm na, ntshe yuav muaj li 37 38 ze 40 xyoo lawm. Ho vauv Lib tus kwv uas hu ua vauv Txhim los yog tus kwv Txhim ntawd mas tseem yog tub hluas xwb, twb tsis tau muaj poj niam me nyuam li no na. Ces nkawd ob tug me kwv tij nkawd txawm nqis rau tom kwj deg, ces niag dej ntawd mas yeej ntws luj lauv, ntws xuj xuav thiab qhov tsaws tsag ces yeej ua dej tsaws tsag dawb paug li thiab no. Ces thaum nkawd ob tug me kwv tij mus txog rau tom tus dej ces ab sov sov, niag ntuj nag tiam sis mas yuav los nag tsis los ces vaum vaum, maub maub tsis tsoo hav khaub hav tsuag chob chob ces sov sov ces txawm hais tias, so ntxuav muag qhov no tso, niag hav zoov dav li ces ntxuav muag tsuag tsuag tso wb hla rau sab tid wb mam li mus yos. Ces nkawd ob me kwv tij ntxuav muag tag nrho ntawm tus dej ces nkawd hla dhau plaws tus nyuam dej ntawd rau sab tid ces mus ib nyuag qho tsis deb ne, nyaj tsuas muaj li ib daim teb xwb. Ces qhov ntawd mas ua theem siab ua lub nyuag dawm tsawm tsawv, ces koj tuaj qhov ntawd mas yeej nuam yaj rau pob nram tej tw roob rau tej kwj ha li na. Yog muaj tej tsob ntoo loj es siab tshaj cov ntsis ntoo ces koj yeej pom dawb paug li ntag. Ces nkawd ob kwv tij tuaj pem no ntsia, ua cas tib thooj dub nciab nram tus tsab ntoo qhuav. Tus tsab ntoo qhuav ntawd mas siab zog cov ntsis ntoo ntsuab rau saud lawm, ces txog rau saud ces ncau ob tug ceg loj. Ces zaum tib thooj dub nciab zoo nkaus daig saum tus nkhib ntoo ncau ceg los xyov yog zaum saud tuaj pem no ntsia, yog tus dais ntag. Dais ntag tus nrad os. Ntsia xeem xoo no mas tej zaum yuav tsis yog dais loj, tej zaum yuav yog cov dais dev os, heev kawg tej zaum dais npua xwb. Mas wb sim mus seb phom zoo lawm wb mus kiag, nws tseem nyob saum ntoo, wb mus nov txog nrad nws yeej tsis tau nqis, nws tsis pom wb ces tuaj hauv paus ntoo peg xwb, phom zoo npaum no. Ces nkawd ob kwv tij mas yeej hais ncaj lub caij nyoog ntawd teb chaws poob lawm ces hu ua phom siv xwb ces sawv daws yeej muaj ntau lawm na. Phom 8 teg, phom N16 los mus rau phom 15 teg, phom kas xes, phom kas noos los mus rau phom tsib teg, thiab phom ko toos, phom paj kauj tej no ces yeej muaj ntau lawm, tiam sis cov uas ntau tshaj plaws neeg nyiam tua tshaj lub caij nyoog ntawd ces yog phom dub los yog phom N16, phom 15 teg, los yog phom kas las npis los mus rau phom yim teg. Ces nkawd ob me kwv tij nqa leeg rab yim teg ces ab tus nrad yog dais lawm ntag, tej zaum nce muab muv tej ntag, los yog yuav los nag li no ho tsis los tej zaum nws nce ziab tshav ntag. Ces ob me kwv tij yeej tsis deb ne, tuaj pem no ces tab tom zoo zoo xuas phom yim teg tiam sis mas mus kiag nrad kom ze zog es tuaj hauv paus loos kom poob npaum nkaus dais zaws nplob li tej laus hais saud los no na. Ob tug xav li ntawd ces ob me yawm yij yawm dab maub ris ruag pem no mus txog ntua nrad tseem zaum tib thooj saum tus ceg ntoo tiam sis mas qhov uas tus dais zaum mas ua li hais nws dhau saum cov ntsis ntoo ntsuab ntsuab ntawd saud lawm ces tuaj hauv no pom tsis tseeb lawm lauj, muaj ntsis ntoo nti ntxhov lawm koj pom tsis tseeb lawm. Pom tej nyuag kwb kis me me xwb tsis paub tias xyov yog qhov twg rau qhov twg, tsis zoo tua li, nto dhau ntxhov dhau ntsis xyoob ntsis ntoo ntxhov dhau lawm. Ab tsis pom tsis tseeb tsis zoo tua ces wb rov qab txav rau pem toj zog kom ib nyuag siab zog pem toj seb puas pom kom uas tuaj kiag pem cov qaum ntsis xyoob pem mas tuaj pem loos xwb no ces ob yawg txav kiag li ob lub qua tsev rau pem toj ib nyuag theem siab zog pem qaum xyoob rau qhov teb chaws ntawd mas ua li hais niag hav xyoob xyaw hav ntoo ne. Ces tuaj pem ces ub pom tseeb lawm lauj, pom txij kiag lub duav rau saum taub hau ces yeej yog tus dais li ntag, zaum tib thooj saud ua khem khau laus saum tus ceg ntoo saud tsis nqis li, zaum saud zoo nkaus li daig saud kuj tsis yog, zoo li zaum ziab tshav kuj tsis yog, xyov nws dawj nws dab tsi nyob saud li. Ob yawg ntsia mas yog tus dais tseem tseem li ntag. Ces tus vauv Lib thiaj li hais rau nws tus kwv Txhis tias koj ntsia, kuv teb yim teg rau na, tag nrho yog poob kiag qhov no rau nram lub hauv paus nrad tsis do na, tsis fab na, do do xwb, yog poob thav rau nrad ces koj tso koj rab phom rau nram hauv paus, yog poob thav nrad saib zoj yog tsis sawv lawm no ces wb mam mus xauj, yog saib zoj yog sawv tsees qaug pes coog no ces koj teb loos kiag thaum uas sawv tsees nram hauv paus ntag no. Ob yawg yeej, rau qhov niag ntoo qhuav ntawd mas yeej tsis muaj ceg li ne, ces yog poob ces yeej kawg ti nkaus hauv paus no li ntag no na. Ces vauv Lib nqa loo yawg rab yim teg rau tsom zoo ntawm uas qhov tso rau qhov pom txij nkaus duav rau saud xwb, teb nrov ntwg rau tib teg xwb no na. Nrov ntwg rau ces quaj nrov awg no tiag ces ob yawg ntsia ntsoov poob ploj ntais rau cov ntsis xyoob uas thaum nws poob saud tus ntoo qhuav los mus es poob thav ploj ntais rau cov ntsis ntoo ntsuab ntsuab ntsis xyoob ntawd xwb ces pom poob thav ua rau cov ntsis xyoob ntsis ntoo co nto xwb ces du lug ntsiag to lawm tsis pom poob ti hauv av no. Ces tus kwv thiaj tias ua cas tsis poob a no ces tij laug tias poob lawm ntag no tiam sis phom nrov dhau lawm ces yawg ntsia saud xwb ces yawg tsis nco ntsia nram hauv paus ces yawg tsis pom poob. Tiam mas tus kwv yeej pom poob saud los mas nim no tsis ti hauv hauv paus no na, tus kwv thiab ob kwv tij mas pom thaum poob saud los txog cov ntsis ntoo ntsuab xwb ces cia li ploj qhov ntawd li lawm ces tsis pom tiag lawm li tus kwv hais tiag ces ob kwv tij ncaj qha mus txog ntua nram hauv paus ntoo mus xyuas tsuag tsuag ib puag ncig, ub tsis poob tiag. Nyob saud pob xa saud los yeej tsis muaj ib qho hais tias ntxim tus dais ntawd yuav los mus khuam es nkauj rau saud li. Vim tej nyuag ntsis xyoob ntsis ntoo yeej ntxhov ntxhov los mas tiam sis nws yeej tsis muaj ib qho yuav ntxim kom khov es haj tus dais poob los mus khuam li no na. Ces cia li tsis pom ces tus kwv Txhim mas yawg tej zaum yawg kuj tsis paub los xyov paub ces vauv Lib mas ua li hais yawg laus lawm thiab ces yawg paub ces yawg tias pab tej zaum tsis raug no tiam sis mas tiag tiag lub ncauj hais li tiam sis lub siab yeej xav tau tias ub xyov puas yuav yog dais lauj no ces ob kwv tij yeej tsis mus yos li na. Thaum ntawd ces lauj hlo phom ces ceev nrooj ces kom tus kwv ua ntej ces ob me kwv tij cia li sib law sib liag khiav ib sab ib sab ib sab ces los txog rau pem chaw pw no ces sawv daws mus yos twb tsis tau los no, thaum ntawd mas tseem ntxov ne, thaj tsam 2 moos xwb. Ces ob yawg twb los nyob pem chaw no ua ntej lawm. Ces tus vauv Lib los yog tus me yawm yij Lib ntawd txawm xav tias, Ub, zoo li ntawd cas txawv tag npaum li ntawd, ntshe yuav tau tua phom hu kom sawv daws los es tham qhia rau sawv daws pob. Yawg twb xav li ntawd ho xav tias, Ab, nyaj tsis ntshai, ntsiag to xwb es cia li tsis pom lawm xwb no mas tej zaum nyaj txawm poob los ntshe wb tsis zoo saib khiav lawm. Es kav liam txhob tua phom hu, tsam ib ntsis twb tsis yog muaj ib qho xwm dab tsi loj loj es kom ceev ceev thiab, tsam ib ntsis tua ces lawv sawv daws maj maj rawm rawm los ces ho ntog raug qhov ub qhov no thiab, twb yuav tsaus ntuj cia ib pliag seb lawv los mam li tham. Ces ob me kwv tij cia li los nyob rau taws khuj khuav tsis pom qab ua dab tsi ces nyob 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 ntawm chaw ces thaum yuav tsaus ntuj ces ib leeg kuj tua peb plaub phom, yog tua nas tej thiab tua nim no ho huam. Ces yuav tsaus ntuj ces sawv daws kuj maub ris ruag los ces tus toj xeem Phiav thiab Neej Yaj nkawd kuj ob tug phooj ywg nkawd kuj tua tau ib leeg peb plaub tug nyuag nas, nraj yij ho huam tus puav, thiab tus uas nim no Paj Xeeb uas yog Neej Yaj txiv kuj tua tau ob peb tug nyuag nas ces lawv txawm los ces, los ces tias, Ua cas puas tas tseem ntxov ntxov, hnub twb tsis tau qaij, hnov neb tua ib phom puag nraum kwj ha nraud, neb tua dab tsi no ces, Tua nas xwb tiam sis tsis raug no ces vauv Lib yawg lub ncauj hais li tiam sis yawg lub siab yeej ntshai ces tus vauv Txhim tsis tias tsuj thiab txawm tias, Wb tua tug dais tiam sis ua cas wb tua no twb pom poob tiam sis wb mus txog nram hauv paus no ua cas ho tsis pom, poob tsis ti hauv av ces cia li pawv lawm. Ces txawm hais li ntawd no lawm. Ces thaum no Paj Xeeb txawm hais rau vauv Lib tias, Vauv, puas yog no ces, Yog kawg, wb tua ib tug nyuag dais li yawg hluas hais tiam sis xyov ntshe tsis yeej raug tiam sis mas poob ntshe fab fab wb tsis pom xwb, nws poob nws khiav nws lawm ces tsis pom ntshav li thiab ces wb cia li dhia los lawm. Ces thaum no ces Paj Xyooj, Paj Xeeb na, Paj Xeeb yawg laus ne, yawg yog tus maum phaj coj lawv mus ces yawg paub tsawv os. Ces yawg txawm tias, Ub, yog ko ces ua hmo noj, ua hmo noj tso tsam ib ntsis tsaus ntuj tsis pom kev ua hmo lawm, kab teeb ua hmo nyuaj nyuaj ces ua tseem ntxov no ntag, tsis tau tsaus ntuj ces ua hmo noj tsuag tsuag tso uas thiaj zoo ua hauj lwm thiab uas thiaj li uas nim no tsaus ntuj es muaj dab tsi muaj li cas no los sawv daws thiaj li muaj xob tib no na. Yawg yeej laus ces yawg paub lawm. Ces lawv ua hmo noj ntag ces ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho ces yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag xwb no na lub caij nyoog ntawd. Ces ua cas cia li hnov tua ob phom pem roob tuaj no na, mloog lub suab phom ntawd mas yog phom yim teg kiag ntag, nrov tau muaj muaj ceem muaj muaj zog nkoov zim no na. Ob phom nrov ntwg pem roob tuaj tsis deb peb ntag, deb kawg los tsuas muaj li ib daim teb li 100 mev los 150 mev pem tuaj xwb ntag. Ces ua sawv daws sib ntsia zom zaws ntag lauj, thaum ntawd na twb yuav tsaus ntuj ntawm qhov muag tiag tiag li ntag. Saum ntsis ntoo mas koj yeej tseem pom dawb vog tiam sis hauv av kiag es chaw pw ces yeej zoo kab teeb nyob lawm na. Ces cia li tua ob phom li ntawd pem roob tuaj ces sawv daws sib ntsia zom zaws. Ces ua cas thaum no ces tus yawg Neej Yaj txawm hais ntag no, Ua cas leej twg tua phom pem tuaj thiab ne? Es peb twb yos thoob plaws ib cheeb tsam no ib tav su no twb tsis pom neeg li, thiab peb tuaj los twb tsis pom hais tias ntxim yuav muaj neeg tuaj ua ntej, thiab txawm hais tias muaj neeg lawv peb qab los kuj yuav tsum tua ntau phom los pob, ua cas twb tsaus ntuj tav tsam no twb yuav tsaus ntuj ntawm qhov muag no mas ho tua ob phom. Ces txawm hais li ntawd ces Paj Xeeb uas yog yawg Neej Yaj txiv txawm tias, Txhob tham lus ntau ntau, txhob tham lus ntau ntau, tsis tham ntau. Nej puas paub tias teb chaws no hav zoov hav tsuag xwb es nej pheej mus hais lus heev tag npaum li. Nws nrov nws ib pliag ces yeej txawj ntsiag xwb, tsum puas chawj txhob tham tham. Yawg Neej Yaj mas yawg laus ces yawg yeej paub lawm no na. Yawg Neej Yaj, yawg Paj Xyooj na, thov txim ntau ib tsoom mloog sawv daws. Ces yawg Paj Xyooj txawm hais li ntawd ces tua ob phom li ntawd tag xwb ces txawm hnov nrov zom zaws pem roob tuaj zoo li neeg txiav taws ntag no na. Nrov nruj nrawj nruj nrawj nruj nrawj li koj uas nim no xuas ib rab maum taus ntov ntoo, ib pliag zoo nkaus ho zog nrov li koj xuas riam ntov ntoo. Thaum ntej mas nrov nthoob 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 no li koj xuas maum taus ntov. Ua ua ntev loo ib pliag ces ho nrawj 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 no li koj xuas riam ntov ntoo lawm, txiav ntoo tej txiav taws tej lawm no na. Ces pheej ua li ntawd lauj, ces ua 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 ntev lauj, lawv mloog ntshe yuav muaj 20 tawm nas this na. Ces qhov uas nrov zoo li neeg txiav taws ua nruj nrawj nruj nrawj ntuj nthoos ntuj nthoos pem roob pem mloog mas yeej yog suab taus suab riam txiav ntoo ntov ntoo li ntag. Ces lawv sib sib ntsia xwb. Ces tus toj xeem Phias tej zaum yawg yeej paub thiab los ces toj xeem Phias txawm hais rau lawv sawv daws tias, Yawg mas ua li hais yeej hais lus tsis meej los mas lus Hmoob tiam sis hais sawv daws yeej nkag siab. Yawg txawm tias, Ceev faj na, sawv daws ceev faj, nrov nrov li no ceev faj tsam tsis yog neeg, rau qhov toj xeem Phias mas yawg yeej keev ntsib tsum dua hom ntawd ces yawg hnov li ntawd xwb, niag hav zoov hav tsuag ces tej zaum yawg yeej paub lawm los, sawv daws los yeej paub lawm thiab, tiam sis yawg ces yawg ho txawj li ntawd no ces sawv daws yeej paub tias yawg txawj no, tiam sis mas sawv daws ho tsis paub tsis tau hnov dua tias yawg yuav tua ib tug twg qhov twg los li, ces sawv daws yeej tseem ntshai tas zog li thiab no na. Ces pheej ua nruj nrawj nruj nrawj ntij ntawj ntij ntawj li ntawd pem roob tuaj tsis deb pem tuaj li ntag, li ib daim teb pem tuaj xwb ntag, ces ua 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 txaus ces ntsiag. Ntsiag, thaum ntsiag kiag ntawd lawm ces txawm hnov nrov nri nreeg nri nreeg nri nreeg nri nreeg nri nreeg no li koj cab ib pab nyuj es coj ib co niag tswb ntag no na, li koj cab peb plaub tug heev nyuj es coj tswb es nrov nri nreeg nri nreeg nri nreeg nri nreeg pem teb nrov pem los ntag, los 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 yuav luag txog li qhov chaw uas ntxim koj zoo kab teeb pom ntsiag lawm. Ib pliag rov qab nrov nri nreeg nri nreeg nri nreeg nri nreeg ntawd nce roob ntawd rov qab rau pem lawm, rov qab mus ntsiag pem roob lawm. Ces pheej ua li no lauj, ces ua ib pliag ces yeej hais ncaj los thau lawv twb taws ntag li tej tsov tej no na tus ntawd. Nyob nyob ces tag cub tawg ua nws pob tawg pob ncaig ces ya liab vog ua nws sawv daws tau ib niag plhaw sib ntsia zom zaws ceeb ib niag plhaw qw zom zaws ntag no na. Ces los mus ncaws cub tawg li ntawd ob teg muaj muaj ceem ces ua rau cov txim taws, yeej hais ncaj cov pob tawg pob ncaig liab liab hauv qhov cub ya liab vog rau ub rau no ntag no. Ces thaum no sawv daws ceeb sawv daws ntshai lauj. Lawv pab kwv tij Hmoob no tes dawb tes npliag xwb tsuas yog nqa phom xwb tsis muaj txuj ces sawv daws ntshai ntag lauj thaum ntawd. Ces tus vauv Lib txawm siv pib mob plab lawm ntag na, yawg pib nroo ntag, Txiv, cas zoo nkaus kuv mob plab tsawv ne, ntshe kuv tau mus xub tsuag pob. Mob li cas mas? Ub, zoo nkaus mob kuv sab plab laug no tsis tsawv, tsam yog mob plab kem ne. Kuv keev mob dua lawm na txiv, mob plab kem tsis zoo li no. Mob plab kem mas mob tawv tawv ib teg ib teg, cas kuv mob li no es kuv mloog zoo nkaus li mob tshwm plaws tshwm plaws nraum kuv nrab qaum, thiab mob nqis sa lam rov qab los rau nram pob tais, yeej hais ncaj los rau nram qhov chaw mos tsawv lawm ntag, mob li ntawd ntag no na. Ces ub, tsis tau vauv, yog ko no tsaus ntuj twb zoo li no, sawv daws ntsib xwm txheej li no lawm ces txhob mus deb deb, zaum kiag ntawm ko xwb, tsam no yog txiv yog tub ces tsis txaj muag, zaum kiag ntawm ko xwb ntag no ces vauv Lib sawv tsees ces mus txo kiag lub duav ris poob nthav xwb ces zaum ntua xwb ces yeej hais ncaj lo lus qias neeg ua dim quav nthav txawm lug nrov reg li ntag no na. Ces ub, tsw nyoos ntxiag lauj. Ces yeej hais ncaj yawg sawv tsees ces yawg rub kiag ris ces yawg mloog ces txawv heev li, tsw nyoos heev thiab ua cas nplaum nplaum no yawg hais. Ces yawg kab kiag teeb xyuas qhov uas yawg plob sab ntawd ces zoo nkaus li muaj ntshav tsawv ntag, xyaw tsawv ntag. Muaj ntshav xyaw tsawv li uas koj raws plab liab ntag no na, ua ntswg lej tsawv li ntawd ntag. Ces ub txiv, ua cas kuv plob txawv kawg no ces ua cas no ces yawm yawg thiab yawm txiv los mus xyuas ces ub, yawg plob sab txawv heev li, ntshav li ntshav thiab xwb lauj. Zoo li cas lawm vauv, puas mob plab lawm? Ub, tsam no zoo nkaus mob heev zog puas tas lawm thiab txiv no ces los zaum pem no tso los phoj, koj los zaum pem no tso, zoo no seb yuav ua cas lauj no ces thaum ntawd ces tus vauv Lib ntawd ib sij sawv mus plob ib zaug li, yeej hais ncaj yog txiv yog tub tsis txaj muag li ces yeej hle ris ces zaum ntawd ua pob tw dawb paug ntawd los tsis txaj muag li na, rau qhov tus tsiaj ntawd los mus hem lawv li ntawd thiab ces tsis tau luag mus deb li ne, ces yeej zaum tsis nrug qhov muag li ntag. Ces yawg twb plob peb zaug plaub zaug li lawm, quav ntshav li quav ntshav xwb ho. Yeej hais ncaj los mas ntsej muag ces ib ce thawm hws tag li no mas. Ntsej muag daj tseem ho ntsej muag ces tawm hws tag niag plaub ntev ntev thiab ces npaum nkaus li ywg dej rau taub hau li ntag thaum ntawd. Ces ub, tsis tau lauj, ua heev dhau tus tsiaj ntawd. Thaum ntawd ces qw ua nqa ua nqug pem roob, qw qw ib pliag qw nram tej kwj ha tuaj mas ib pliag mas koj hnov zoo nkaus li taug kwj deg es npaum nkaus li koj ua nim no toj pob peg nphau raws kwj ha los mus no los mas nrov di di daws daws zij zij zawg zawg li ntawd, npaum nkaus kwj ha uas tej toj pob es muaj pob zeb es pob los mus raws tej kwj ha es sib nraus nti nti ntho ntho zij zij zawg zawg li ntawd ntag no na. Ces qw ua nqa ua nqug ho ua cua nplawm ntws ntag ho. Muaj tej teg mas zoo nkaus xob laim pes tsias thiab no na, mas qhov ntawd mas kuj tsis paub hais tias xyov yog tus phim nyuj vais no nws ua thiab los xyov yog ntuj yeej yuav los nag ncaj thiab los xyov li cas li. Ces ua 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 ces sawv daws saib tus vauv Lib no mob plab heev lawm tiag, ntsej muag daj tseem lawm xwb, kawg sawv tsis tau mus plob li no ne. Thaum ntawd na pos rawv lub plab xwb ces pw li pw lawm xwb, sawv tsis tau, ntsej muag daj tseem, hws tawm thoob ib ce ho plaub ntev ntev thiab ces taub hau ces npaum nkaus ywg dej li ntag, di ncauj dawb tas li ntag. Ces sawv daws tsis pom qab ua cas ces nws tus kwv uas yog vauv Txhim ntawd thiaj li muab nws tus tij laug vauv Lib ntawd puag rau hauv xub ntiag ces ob me kwv tij tsis pom qab ua cas. Yawm txiv thiab yawg los tsis pom qab ua li cas ces tus toj xeem Phias uas yog tus pub thawj ntawd thiaj li Hais li no lauj, tsam no tus tsiaj no ua heev dhau lawm. Zoo li no yeej hais ncaj tom peb tus neeg ntag na, tom vauv li ntag na tsam no na, es cia kuv ua seb peb puas dim lauj. Yog kuv ua peb tsis dim thiab tsis muaj txoj yeej ces yeej hais ncaj vauv li ces tsis dhau hmo no ntag na. Ces tus toj xeem phias ntawd mas nws txawj os. Ces tus toj xeem phias ntawd thiaj tias, Ua no na, neb yeej hais ncaj hais siab neb, neb yog ob tug laus neb txhob xav li cas. Neb yog ob tug laus tiam sis neb tsis paub ces nej los zaum pem kuv nrab qaum xwb na, tsis pub zaum pem kuv hauv ntej li na. Ces lawv thiaj li sib tw los zaum pem toj xeem phias nrab qaum uas yog tus pov thawj ntawd nrab qaum ces yawg thiaj li zaum qhaib ceg kiag li tus hauj sam ntag. Ces yawg muaj peb lub txwm na, peb lub txwm ntawd mas puav leej yeej tsis yog txwm hlau txwm txhua li ntag. Yawg txua ntoo tseem tseem txua ntoo coj los mus es sib dhos khwb li lub txwm rau hauv xwb ntag. Ces yawg peb lub txwm ntawd no mas ib lub mas yog ib khub nyuj tooj, ib lub mas yog nyuj nyiaj no na, yog cov nyiaj tseem tseem nyiaj koj nchuav nyiaj ua ntag no, tiam sis mas koj nchuav tau koj yeej nchuav tsis tau kom zoo li tus nyuj, tiam sis koj nchuav tau tas ces koj mam li ho riam ntse ntse ces maj mam kos maj mam kuam no na. Ces ib khub mas yog nyuj ciab, ib khub yog nyuj tooj, cov tooj liab ntag, ho ib khub mas yog cov nyuj nyiaj ntag. Ces rau tus nyuj nkaus nyob hauv peb lub txwm. Ces yawg qhib kiag yawg lub txwm uas tus nyuj nyiaj ua ntej no na yawg hais. Qhib kiag lub txwm ntawd ces sawv daws yeej pom ntag, ob tug nyuj me me xwb ntag, tsis loj li, luaj cov uas nim no twb tsis luaj tus kab ziam no na yawg hais na. Luaj lub hau rawg xwb, nyaj tsuas luaj lub hau rawg xwb no ntag. Ob tug dawb paug txho txhauv taws nyob rau hauv ces nej mloog na, kuv tso nyuj sib nraus peb mloog seb zoo li cas, tsam no ces kawg sim seb puas muaj txoj cawm puas muaj txoj yeej xwb, yog tsis yog li no mas vauv li tsis dhau hmo no li ntag. Ces yeej hais ncaj na, ib tug hais lawm ib yam, sawv daws yeej hais yeej muaj ntsis sib thooj txoj kev, sawv daws tham dab phim nyuj vais los yog tej laus tej niam tej txiv lawv tham mas yeej muaj ntsis sib thooj. Thaum koj muab lub txwm ntawd kaw kiag es koj yuav txheev cov khawv koob kom ob tug nyuj ntawd ciaj sia mus mas yeej hais tsis dag no na. Yeej hnov nrov nrib nreeb nrib nreeb nrib nreeb nrib nreeb no hauv lub txwm hauv tuaj li uas cov tswb nyuj tswb tshis tswb twm nrov hauv tuaj ntag no, tiam sis mas tsis nrov loj loj. Koj mloog tsuas phov vaj tias nrov paub tias tswb nyuj tswb twm nrov hauv tuaj xwb. Ces yeej nrov nrib nreeb nrib nreeb nrib nreeb no hauv ho yeej hnov tej teg mas tshuab nrov pleg nrov pleg li uas yeej hais lo lus txaj muag yeej nrov pleg nrov pleg li uas yus tso paus ntshiv ntag yeej hnov li ntawd ntag no los mas. Ces ua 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 txaus ces ntsiag ces yawg yeej tsis qhib li no, cia li ntsiag qhov uas nrov nrov ntawd ntsiag ces muab ntsaws rau hauv hnab lawm ces mloog na, mloog peb mloog seb zoo li cas na tsam no na. Mloog seb koj plab puas ntaug na, yog plab ntaug no ces qhia na. Ces tus vauv li ces yeej mob plab heev zus heev zus ces lawm tib pliag zoj li 10 nas this xwb ntag lauj. Nrov pem roob mas npaum nkaus toj pob peg nphau pem los mus ho xyoob ntoo vau ntag ces ua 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 tib pliag li 10 tawm nas this. Yawg muab yawg lub txwm ntawd qhib plho ua cas ob tug nyuj ciab tseem nyob hauv tiam sis mas los ntshav liab ploog thoob plaws li ntag no. Yeej tsis los uas liab ploog kiag tiam sis mas koj ntsia zoo zoo mas yeej txawv li thaum uas yawg nyuam qhuav muab qhib ob tug me tseem tshiab tshiab es txho txhauv taws dawb paug ntawd li lawm no na, yeej muaj qhov daj li li zoo nkaus los los ntshav rau ntawd lawm. Ces kub zuav tas li ntag, yawg hais kub ces zuav npaum nkaus li koj xuas roob rauj rau li ntag ces ub tsis tau na, koj plab puas ntaug no ces vauv li ces co co hau xwb tsis ntaug li no ces, yog tsis ntaug li no kuv rov qab ua dua na, mloog zoo zoo seb zoo li cas na zaum ob no na. Ces yawg thiaj li tso kiag khub nyuj tooj liab mus. Tib pliag xwb yawg rov qab muab lub txwm qhib, ob tug nyuj tooj liab dub nciab rau hauv los ntshav tas, nyuj tooj liab thiab ces los ntshav ces dub nciab li. Koj plab puas ntaug? Tsis ntaug. Tos tsis ntaug los koj nej sim saib seb ob tug no kub nkhaus tas li na, tsis tau na. Zaum no yog zaum peb lawm na, yog zaum no tsis tau thiab ces hais ncaj na, koj tsis dhau hmo no ntag ob tub os. Mloog zaum no mloog zoo zoo seb zoo li cas xwb ntag, zaum no yog tsis yeej thiab mas tsis pom qab peb kawg uas nim no sau khaub hnab yaws hnab yaws tsuag xwb. Ces yawg thiaj li qhib kiag lub txwm thib peb ces ob tug nyuj ciab nyob rau hauv, ib tug loj zog ib tug me zog na. Yeej pom tseeb tseeb, lawv sawv daws yeej pom tseeb tseeb ntag, ob tug ib tug loj zog ib tug me zog, ob tug nyuj ciab ntawd mas ho loj dua cov nyuj tooj thiab cov nyuj nyiaj lawm no na, luaj nkaus ntiv tes mos xoo lawm. Ces yawg muab kaw nkaus rau ces yawg txheev khawv koob mas yeej hais ncaj koj mloog mas ib pliag muaj ntsis zoo li lus Nplog tej los, ib pliag mas zoo li hais lus Suav tsawv tsawv no na, cov khawv koob ntawd mas tej zaum yuav yog khawv koob Suav tsawv tsawv lawm. Ces yawg txheev tib pliag zaj khawv koob uas txheev rau ob tug nyuj ciab mas ntev dua ob txoj tas los na, yawg hais. Zaj khawv koob nyuj ciab ntawd mas ntshe yuav muaj li 10 nas this no na. Ces ua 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 txheev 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 ces qhov uas tshuab plig pleg hauv es li dim paus ntshiv ntawd nrov li ntawd thiab qhov uas pheej nrov nrib nrab leeb hauv lub txwm hauv tuaj ntsiag ces mloog zoo zoo seb koj plab puas ntaug na, zaum no mas ntaug xwb xwb li ntag, yog tsis ntaug ces peb yawm khaub yawm tsuag xwb ntag na. Ces thaum zaum thib peb ntawd ces yeej hais ncaj pem roob ces nrov npau nkaus li neeg ua rog pem tuaj es tua cov phom loj ntag no, npij npij npeeg npeeg pem mas tsis paub hais lauj. Muaj tej teg mas nrov doog diaj ua nws av deeg daws ntag. Cua nplawm ntws cua mas loj thiab tsis loj los kawg lawv vov nplooj tsawb xwb ces nplooj tsawb yaws tag li no na, thaum ntawd yeej tsis khoom kho li no na. Nplooj tsawb ntxeev tag, hau lauj kaub yaws tag, txim taws ya liab vog li, yeej tsis ua nim no kho qhov cub li thiab ntag, ntshai dhau sawv daws los mus zaum ib pawg ntawm toj xeem Phias nraub qaum xwb. Ces ua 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 pem roob nrov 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 doog diaj ces cua los hliv lawv ces ua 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 ces cua tu. Cua twb tu ces qhov pem roob mam li nrov yau zus yau zus yau zus ces nrov tsuag las. Ces nrov tsuag las tas ces cia li tsum ces ntsiag to, kab ziam quaj los kab ziam quaj, kab cia li quaj los kab cia li quaj li cas. Tej kooj tej nas tej noog quaj los yog nas noog quaj lawm xwb, tsis muaj cua loj tsis nrov doog diaj li ntag. Tiam sis thaum ntawd mas ntshe yuav yog yav uas 9 moos rau 10 moos ntag na thaum ntawd. Ces yawg rov qab qhib kiag lub txwm ces ob tug nyuj ciab nyob ob tug tseem zoo zoo nkauj rau hauv na, kub tsis puas kub tsis zuav li. Koj plab puas ntaug me ntsis me tub no ces vauv Lib cos cos taub hau tias zoo nkaus li ntaug zog lawm no ces Paj Xeeb thiab Neej Yaj nkawd thiaj tias vauv, yog ntaug zog lawm no ces muab tsa sawv txhob pub zaum lawm, zaum tsam ib ntsis ho lam ntuav thiab muab tsa sawv no ces yeej zaum los mas tiam sis tsis yog pub pw lawm xwb, muab coj los zaum li peb neeg uas yus zaum khooj ywb ntawd. Ces thiaj li tus toj xeem Phias thiaj tias yog ntaug zog lawm mas zoo ntag na, pem roob ntsiag lawm thiab qhov muaj ceem ces yog qhov pem, yog qhov pem tsis ntsiag koj tsis zoo na, qhov pem ntsiag koj thiaj zoo na, yog tsam no koj zoo lawm ces qhov pem ntsiag lawm ces qoo lawm ntag, khev lawm ntag. Nyob ib pliag seb zoo li cas, txhob ntshai, ntsiag lawm tsis muaj dab tsi lawm. Ces lawv nyob ntev loo ntshe yuav muaj 30 nas this ces vauv Lib thiaj li tseg qhov uas dim quav nthav thiab qhov uas pos plab ces thiaj sawv taus los zaum ces tshaib plab taij mov noj ces muab mov noj ces o ntsiag to lauj. Ces lawv thiaj li tias o, toj xeem Phias mas muaj txuj tiag tiag na, yog txhob muaj toj xeem Phias mas xyov lawv yuav ua li cas li na hmo ntawd. Ces Paj Xeeb thiaj li hais rau toj xeem Phias, lawv mas yeej hais ncaj, yog tib co kwv tij kwv npawg xwb ces yeej hais ncaj, thiaj li hais rau toj xeem Phias tias koj yog tus paub, koj hluas tiam sis koj yog tus paub ne, es zoo li no lawm txaus ntshai npaum no, peb yuav mus tsev los peb yuav pw no ces toj xeem Phias thiaj li teb rau lawv tias txhob ntshai, qhov txaus ntshai tshaj plaws ces yog qhov nrov nrov pem roob pem xwb, yog nrov tsis ntsiag mas nej tsis mus los kuv yeej kom peb mus na, tiam sis qhov nrov nrov pem roob pem ntsiag lawm ces tsis ntshai lawm. Nej saib tus hluas twb zoo lawm ne, qhov uas nrov nrov pem roob pem ntag tiag yog qhov ua rau tus hluas zoo li ntawd, tiam sis qhov pem twb ntsiag lawm ces txhob ntshai, tsis muaj dab tsi lawm. Kav tsij pw, tsaug zog los pw na. Tag kis sawv ntxov mus tsis mus los peb yuav tau mus tsev, tiam sis tsam no tsaus ntuj lawm ces peb pw na. Ces lawv lam pw xwb los ua dab ntub nyias ntsais yeej tsis tsaug zog li ces nyob nyob ib hmos kaj ntug txoog ces vauv, tsam no sawv ntxov no koj plab zoo li cas lawm? Zoo lawm ntag, tsis mob qhov twg li lawm, tsuas yog zoo nkaus ib ce tsaug tsaug xwb. Yog li ntawd ces noj me ntsis tshais tso peb mus tsev lauj. Sawv daws yeej yos tsis tau ib tug tsiaj tseem ceeb li na, lawv mus tib hmo ntawd xwb twb zoo li ntawd ces tsis tau ib tug tsiaj tseem ceeb li. Ces cia li tau ob peb tug nyuag nas dog dig ces ua tshais noj ces yaws khaub yaws tsuag ces sawv daws cia li maub ris rws los mus tsev lawm. Ces los txog nram zos no ces Paj Xeeb thiab Neej Yaj nkawd uas yog ob tug laus thiaj li tau ua tus toj xeem Phias ntawd tsaug. Ces thiaj li mam nug tias, Es koj cov txuj ci khawv koob ntawd ne, yeej hnov hnov teb chaws hais tiam sis kuj paub tsis tseeb es zoo li no ne, twb ho mus ntsib tsum npaum li ntawd sawv daws pom lawm, koj puas kam qhia yog txuj ci dab tsi? no ces tus toj xeem Phias ntawd thiaj li qhia hais tias yog nim no li lus Nplog ces lawv yeej tias yog vib xas a khoom ntag no, yog cov npom fas ntawd, cov phim poj tej ntawd no, nws hais li ntawd. Ces tus toj xeem Phias thiaj li qhia tias yeej hais ncaj, qhov no mas yog thawj zaug kuv tua na, tiam sis yog hu ua ntsib na mas zaum no twb yog zaum peb uas kuv ntsib lawm hom tsiaj no, tiam sis thawj zaug kuv tua ces yog thawj zaug no. Ob zaug tas los mas yeej hais ncaj thaum nej tsis tau los nrog peb nyob ces kuv txiv tsis tau xiam, thaum kuv txiv tseem nyob ces peb mus yos yos hav zoov yeej ntsib os. Ces ob zaug dhau los mas yog kuv txiv ua, tiam sis hu ua ntsib no ces zaum no yog zaum thib peb lawm. Tiam sis yog zaum tua no ces zaum no yuav thawj thawj zaug ntawm kuv, vim kuv txiv twb xiam tau plaub lub xyoo no lawm thiab ces peb yeej tsis mus yos ces zaum no thiaj yog zaum uas kuv tua thawj zaug. Mas yeej hais ncaj rau nej, yog txhob muaj kuv mas xyov tus hluas zoo li cas na, tiam sis ho zoo qhov hais tias nej tuaj mus los nej ho yaum kuv es peb ho mus ua ke. Hais ncaj txij no tod, tseg txhob mus lawm na. Yog yuav mus los tuaj yaum, yog kuv khoom peb mam li mus, yog kuv tsis khoom mus ze nej mus, mus deb txhob mus lawm na kwv tij na. Ces thiaj li tsum qhov no los mus na, ces tus phim nyuj vais ntawd thiaj li raug tus toj xeem phias no muab tua zaum ntawd tau lawm. Ces txij zaum ntawd los mus ces sawv daws yeej tseem mus thiab, tiam sis mus tsis txog lub zoov ntawd lawm, txog pem tus qaum nqaj zeb uas kuv hais sawv daws mus mus yos yos ntawd rov qab los lawm xwb. Ces txij kiag los mus poob rau xyoo 81 ces cov nom cov tswv ib txhia, yeej hais ncaj thaum ntawd mas ib txhia pej xeem Nplog lawv yeej hnov hnov xov hais tias mus yos hav zoov mas yeej sib sib tua li ub li no no ces cov kwv tij Hmoob no lawv kuj ho tsis tau luag nyob ces lawv thiaj li tawm los mus nyob rau tom zos loj los mus xyaw Nplog xyaw zos loj xyaw nom xyaw tswv. Ho ib txhia ces kuj ua tiag ntxeem hla dhau Thaib thaum xyoo 80 ntawd los mus rau Thaib teb tag. Ces ib txhia ces zaum no yeej tseem nyob rau Thaib no, ib txhia kwv tij ho muaj qee puav qee tus ces kuj dhau rau sab ub lawm, tiam sis feem ntau ces yeej yog tseem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no no na, raws li tus phooj ywg Meej nws muab tuaj ces nws tham li ntawd. Ces phooj ywg Meej yawg uas yog yawg Paj Xeeb ces los mus xiam rau thaum xyoo 96 ntawd lawm. Ho tus phooj ywg Meej no txiv uas yog Neej Yaj ces niaj hnub no tseem nyob, yeej hais ncaj tseem nyob tiam sis laus laus, hnub nyoog 84 xyoo lawm. Es zoo siab uas koj ua npawg koj tseem muab tau koj txiv lawv txoj kev tshwm sim ntawm no tuaj pub rau kuv tham rau peb mloog saum huab cua no thiab. Tej zaum kuv yog tus tham xwb ces tej zaum kuv yuav tham tsis koos tsis ntxaws npauj li qhov koj kaw tuaj thiab koj txiv lawv mus ntsib mus raug los vam hais tias koj yuav zam txoj kev dav rau kuv. Es yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws txij no tod vam hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog lwm niaj lwm zaus kuv ho npaj tau no los kuv mam coj tuaj tham pub rau peb mloog, es peb mam li los mus sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dua thiab tsoom mloog sawv daws. Ua tsaug.